Pronto? Buongiorno principessa, dormi? E ora non più, grazie a te E non si dorme, stasera si canta Una serata? Sì Ma sei un genio È vero, è vero, canti in un bel ristorantino fuori città Ma come ci arrivo? Guarda che sono a piedi io Ma io no Mi accompagni tu? Sì Guarda se fossi qui ti darei un bacio in bocca E vedrai che succederà Sì, sì, ciao, ciao, scena Ma se vuoi Questa sera si canta Che felicità nell'aria Ci manda a risulare e va a Salerno